Nahum 1, Nahum 1, ucapan ilahi tentang Niniwe, kitab penglihatan Nahum, orang Elkos. The burden of Niniwe, the book of the vision of Nahum, the Elkosite. Tuhan itu Allah yang cemburu dan pembalas. Tuhan itu pembalas dan penuh kehangatan amarah. Tuhan itu pembalas kepada para lawannya dan pendendam kepada para musuhnya. God is jealous and the Lord raving and is furious. The Lord will take things on his adversaries and he reserves word for his enemies. Tuhan itu panjang sabar dan besar kuasa, tetapi Ia tidak sekali-kali membebaskan dari hukuman orang yang bersalah. Ia berjalan dalam puting beliung dan badai, dan awan adalah debu kakinya. The Lord is slow to anger and great in power, and will not at all acquit the weak. The Lord had his way in the whirlwind and in the storm, and the clouds are the dust of his feet. Ia menghardik laut dan mengeringkannya, dan segala sungai dijadikannya kering. Basan dan Karmel menjadi merana, dan kembang Libanon menjadi layu. He rebuked the sea and make it dry, and dried up all the rivers, Basan language and Carmel, and the flower of language. Gunung-gunung gemetar terhadap Dia, dan bukit-bukit mencair. Bumi menjadi sunyi sepi di hadapannya, dunia serta seluruh penduduknya. The mountain quaked at him, and the hills melt, and the earth is burned at his presence, the world and all the therein. Siapakah yang tahan berdiri menghadapi geramnya, dan siapakah yang tahan tegak terhadap murkanya, yang bernyala-nyala? Kehangatan amarahnya tercurah seperti api, dan gunung-gunung batu menjadi roboh di hadapannya. Who can stand before his indignation, and who can abide in the fierceness of his anger? His fury is poured out like fire, and the rocks are thrown down by him. Tuhan itu baik, Ia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan. Ia mengenal orang-orang yang berlindung kepadanya. The Lord is trouble, and he know them that trust in him. Dan menyeberangkan mereka pada waktu banjir. Ia menghabisi sama sekali orang-orang yang bangkit melawan Dia, dan musuhnya dihalaunya ke dalam gelap. But with an overrunning flood, he will make an other end of the place thereof, and darkness shall purge his enemies. Apakah maksudmu menentang Tuhan? Ia akan menghabisi sama sekali. Kesengsaraan tidak akan timbul dua kali. What do ye imagine against the Lord? He will make an utter end, and affliction shall not rise up in the second time. Sebab mereka pun akan lenyap seperti duri yang berjalin-jalin, dimakan habis seperti jerami kering. For while they beholden together as strong, and while they are darkened as darkness, they shall be devoured stubble fully dry. Bukankah daripadamu muncul orang rancang kejahatan terhadap Tuhan, orang yang memberi nasihat dursila? There is one come out of thee, that image evil against the Lord, awake counselor. Beginilah firman Tuhan, sekalipun mereka utuh dan begitu banyak jumlahnya, tetapi mereka akan hilang terbabat dan mati binasa. Sekalipun aku telah merendahkan engkau, tetapi aku tidak akan merendahkan engkau lagi. To say the Lord, talk they be quit, and like with many cedars shall they be cut down. They shall pass stroke. I have advocated thee, I will advocate no more.
Sekarang aku akan mematahkan gandarnya yang memberati engkau, dan aku akan memutuskan belenggu-belenggu yang mengikat engkau. For now will I break his yoke from off thee, and will brush thy bones in sunder. Terhadap engkau inilah perintah, tidak akan ada lagi keturunan dengan namamu. Dari rumah Allahmu aku akan melenyapkan patung pahatan dan patung tuangan. Kubumu akan kusediakan sebab engkau hina. And the Lord had given a command concerning thee, and no more of thy name be sown out of the house of thy gods will I cut off thy graven image, and the molten image I will make thy grave, for the art foil. Lihatlah di atas gunung-gunung berjalan orang yang membawa berita, yang mengabarkan berita damai sejahtera. Rayakanlah hari rayamu, hai Yehuda, bayarlah nasarmu, sebab tidak akan ada lagi orang dursila menyerang engkau. Ia telah dilenyapkan sama all upon the mountain, the feet of him that break good, tiding that publish peace. O Judah, keep thy solemn feasts, perform thy womb. For the wicked shall no more pass through thee. He is utterly cut off.